Karbi Anglong lo pu kachipu anta sungkrung lo. Karbi Anglong ta kachipuji pu sungkrung lo pu kachini atum an ke non kopilo matha ponte. Lalo arsik vot lo alam hedi, lamthe pen ko-an akarsik ma abang ke than dam un-edetlo. Seta hala kamatha si parsik nangkokpo. Apirthe ke bangsi dothiplo, bangsi cheraithiplo. Non kopilo klempo ke ante. Kopilo klempo pu chechak phrong nang. Cheman aling chemanpo pusi ilitum pupo ma. Ma tangte KJKB parok aso amen ingthan vek nangpo pu tong atum puthip ma. Ladak lo non ilitum kamatha kaparsik nangji adim abang ke. Bidi rat aphan kangthur phutji abidi ke long thekthedetlo ya. Ke alam pensi than thekchotlo. Hala kethur phutji aphan ke lake emethang si munthi nangkokpo ke ya. Non ke kachesong aphan ke bangjok aphan ta sandam bor-i beret ke un-edetpo ke. Lasi non ke Karbi Anglong arlo kamunthi parsik thek muchot atum kethe keding song along songjapo songjapi atum sitame non ke hala non kamatha bom. Non kamatha bom adim pen angtan nangbarphot nangkokpo. Halaso comfort zone laso rengmesen adim pen nangbarphlot si hala kachari anghoi along kedo atum aphan itum ningje hai nangkokpo. Atovar si la-an avelo. Chechok nang, chetheng nang pu kali. Seta hala kachari anghoi along kedo atum aphan itum pu un ke. Lake ilitum ajakong do. Rat along si ajakong do. Rat atum le pu anuttin abangphu, arong tin pen, ahavar tin pen, alongri tin pen. Ilitum jongsi ningje thip, pu thip pulo tangte kosonsi ke-un-e dei. Akaprek thangnat ta keklem ison avelo, kala kaningje an avelo. Ningje hai nangpo. Ningje hai nangpo, pu hai nangpo, la-an avelo. Lasi ilitum nahok asong along le do sita ajat arpu le deng sita la ethe ke itum ningjedet nang. Paplengdet nang laso kemang an ke. Laso kemang plenglo pulo tangte ilitum ko-an kejok van dui. Lake itum chini-etlo. Longri kevir loklo don atum. Longri kevir loklo. Ko-an akeme hidi longle. Anglong atui hoi ta helui, helui ulang. Te hoi phi sita. Ilitum Karbi atum ke ladak longle phelang echet ebeng ta avelo. Dak punat ha ahoi an ke helo bing lang di. Helo chet lang. Helo chet lang. Sita Karbi arong avelo bo. Ave pinlo. Okay. Ave pinlo di. Ave pinlo. Kopulo don atum. Non abang ke ilitum ningje nangkokpo. Kopilo klempon don ke. Alam chini-et. Chinilo abang ke KJKB si longle phelang acherai-etlo chinilo. La-an vet kechokchelo. Chinilo puchot an kechokchelo. Chinilo. La chinidet pen kopilo klem nangpon don. Hala abang si lamthe chipirep nangkokpo ilitum ba. Kopilo klempon don ilitum. La kachini along an ingtonkok abang chokchelo. Angdeng abang non keklemji angdeng abang. Kachepejokji angdeng abang. Lasi Non apor ilitum jasemet kachesong alongsi ardi chipi nangpo. Pirthe abang lam lun nangkethan unthap, nangkepamanghu dunthap atum, jakong nangkepangduk dunji atum ta dolo. Seta lahai kalili kalanglang akeheno alam an abang ke ilitum la-an ardi pi nangnelo. Ardi kipi nang ke kachesong along. Kachesong chepangtang nangpo. Laso keche kebe amen kangthan abang pleng nangpo. La-an le matha chot nang ilitum. Kejok ye tovar abang. La kalili kalanglang alam itum lam thama do varet, lam chedan varet, kopilo longpo ke. Thangta longle dei ke. Si lam kachedan abang ington kok amatsi la kachesong abang le yok. Kachesong along abang ke ingar plir la lam kachedan alongsi prup pulo tangte lake nahok ta le-i lo. Komatsi kechok, komatsi kechokche. O laso alam kachedan ansi dok hangjang. Asang ta dolo, aphule ta dolo. Seta hala me thorthedet, hala me vanvedet, hala theng vanvedet, hala lang vanvedet, la sang jojedet pu an ilitum chipuronglo pulo tangte. An abang ke cholongle binpo ke ante. Lasi asang ta dolo apot tundet nangtum cholong sarpo ke. Lam kachedan pen anparte an tundet amat chorap thui hala abangsi melo. Lasi non apor sitame kalili kalanglang alam ilitum aphan nangkethan thap nangkethan phlu nangpamanghu along abang ke ilitum ke ardi ke chipidun nanglo. Non ilitum karlen abang ke arlen peme, arlen ding. Hala konatlo kaparo dampo ke. Kopilo kaparo dampo ke. Hala abangsi akenangsot lo. Lasi karlen nangji adim ke chini hurlo ilitum kadokave ta. La keche kebe amen, aparo kaso amen ke ingthan vek nangpo. Lahelo don atum ingthan vek nangpo. Atovar si avelo. Kachepejokji atovar si avelo. Ingthan vek nangpo. Lake komatne akhei aphan hijim nang, komatne akhei aphan langselet nang pule ilitum kachethan kali ke. Ilitum ke ipi longri kacheraikomji aphansi klem ke ante. Aron ta dolo. Guwahati High Court along ta laso akeche kebe aphan kangthanji aphan aron pinchong mema henoma pu abang ke ilitum chingsai dam-etlo ke Guwahati High Court along ta. Hadak pen ta bang lamrai nangpi-etlo. Lamrai nangpi-etlo. Klem melo. Aron pinchong melo. La tok-anglo he. La tok-ang anta ilitum elongri kacheraikomji aphan itum kengkam chijor thekthelang pulo tangte ilitum pen anpar pirthe along akilu ga avelo. Bang Bodo akhei atum adet longri akhei kesunglo pu chechinisi Sixth Schedule ajakong ta bang chepalongloklo. Ilitum abang ke ha nangkecheng pen ta Sixth Schedule ajakong ke kelongtang. Seta ilitum abang ke chepharang thekthedet. Pi apotsi chepharang thekthedetlo. To, elomso apor munthi sena. Ilitum dokliplo. Ilitum dokliplo, chechak phronglo, non atengsi longle phelang ta bang aphan panam aret nang. Boreng abar sai sakuri ta papi nang. Business beha bepar ta non ateng le paklembom nang pu itum thuphlotlo pulo tangte kopilo manpo ke ante. Avedetlo ju, virdetpo lake. Jutkokpo. Lasi anuttin ta kamatha ajakong ke doreplo apot kachepejokji atovar abangsi ilitum klem nangpo non. Akereng me an richot amat. Edet chepavirdet abang chokchelo. Lasi chesonglo pulo tangte ilitum elomso ke rengnopo. Elomso ke chepeduk nangkokpo. Seta laso chepeduk pen abang ke mo ephrang ke akereng me loksi itum longpo ke ante. Lasi don atum rap atum, neli pini Karbi Anglong rat det aphan tame choningrilo. Ilitum jasemet la kachesong along, kachesong along le itum ardi chipi nang, kachesong along chunvek nangji pu along abang le ardi chipi nang. Itum hala ahin kaprek, pine lam kachedanpi ne abang halahai abang itum la-an ardi kachipi nang akenang avelo. La non council kachari, council kachari anghoi along kangni atum aphan ilitum puhai nangpo, jonghai nangpo. Lapen neli pherangke akorte ingjir atum aphan sitame choningri ingtung. Pini Karbi Anglong arlo pherangke klembangphu klembangphi kedo-an aphan choningrilo. Choningri padikrimlo. Ning aklong pensi choningrilo. Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang akehai, Surjya Rongphar akehai, pen Team Karbi Anglong kedo-an, jasemet ke Tuliram Ronghang akehai, arnivang ta arju nangpo. Arnivang ta arju nangpo, komantusi keche kebe amen kangthanpo pu abangke arnivang ta arju nangpo. Arnivang ta arju nangpo. Ano peso ang nangpo. Lapen rat atum sitame. Oh. Alohi tovar nangchetongdun do jo, ilom so chingki lang. Oh, Paragaon dei. Oh, itu na saing ke dang yo. Ni thang dan. Thang dan yo. Ningve jong nang apo tu pada puna bukan bai lo. Tak bang ko ke. Hola. Munus, Munus kapar tong. Munus ngalar. Wala lift na tulong bang. Nang biasa, nang biasa. To, alangliphan choro lo, lapu ke Karbi arong pu ke ingarpik an lo, seta la ingarpik angbong sitame do-an, Karbi atum sitame pu, chechini chethek, KC, ok VC pu nangchepathadun pen abang, nangchingkidun, choro lo. Kopai lalo. Ajak ding ulo kevang seta kachetong ke halapu, Bisarlam ha Borjan anatthu ha Diphu Lumbajong ason kachetong ason ke kalilo pu-an ke. Heloving, heloving dam ansi inut chetongpo, banghini chetongpo, lapuson lo jo. Na, lapu-an lo jo. An kachetong ponlong ke kopai. Konat ne ha, kopai keme pensi chetong pon. Ha Guwahati pirthe si Karbi chetong lok ateng lo. Lasonsi nangmanrong lo methang ha alongri arlo ta. Si, lam kethanji kedo-elo don atum. Ilitum kamatha ajakong lapen keklem kedam ajakong konatlo chipi nangpo ke. Hello. Neli kipudamji pu abangke halahai, kalili kalanglang alam along abangke hadak apor chipidun nanglo. La-an kemunthi kaparsikdun nang, apor chipidun nang kenang lo. Dak laso kemang kapachunji koson ma ladak le apor chipi nang. Dak le jakong chipadam nang, anlote chunpo. Hala pu lam kacharbo, lam kachedan along an dokhang yang lo pulo tangte, la nahok ta li-edetpo. Si helo benglang ma? Oh, helo chelang. Non ko-an tang tulang? Kilometer hini pom lang tulang. La-an vet ma. Si non kilometer hini kethom dolang si pu jo. Si non dambom lang. Kadokave, neli kachoro pensi labangso live pajut ingtunglo ho. La pini lethot sitame la kevang kengkam tin along hirjume nangpajirdun abangphu pen abangphi kedo-an atum aphan nelitum ahin pen chorolo. Nangtum nangchetongdun, la sangkok pen nangchetongdun, lamthe nangpajirdun lake lahelo, ning kethe alamthe lahelo. Jakong chelong-i ke lahelo. Neli non live abang ke pajut dappo. Itum bo dambom lang jo. Dambom lang. Pu Naga kedailo pu ke ho. Nagaland kedailo. Lakle lang bo, Krishna ho. Lakle lang. Lakle lang dei. Ining si nangponbomlo dei, ining kamatha si. Nangponbomlo, anparta. Kedamtang arni, pini an ke ni phokep ra isi lo mati. Oh. Phokep ra isi angbong. Kedamtang arni an ke kilometer ingkoi, ingkoi ra pho thomkep, thomkep ra nerkep an ke damdet te pini ke. Lo, asapso kilometer abang asapso thichet. Thichet. Kre throksi an bak si do. Kre throksi an bak si do lasi. Oh. Kelakji aphan ke chethan thepin lang. Oi. Anparta kelakji aphan kachethan ke lo. Ladak Sukhanjan ba Bokajan nanglutrok pen aphi abang ke. Ansose si ining. Jakong abang chelong pulo ke ining abang. Ining abang pungbomlo mati. Chesong vek nangpo pu. Chesong vek nangpo pu, ning abang si i-ok ivi arlo. Ya, jakong nangpisudetlo amatsi kelak pu abang lake chethan thepinlo. Oh. Me phone lang dei, tang lang mo dei. Oi, tot, tot. Tisso sang ta me phone lang ko. Oh, me phone lang. Tang kring lang dei. Me phone lang lapen. Tot. Labangso live along nangkedodun nangkelangdun abangphu abangphi atum aphan an sitame. Neli ahin pen kachiningri pu abang ke nanglitum labangso kachesong along ning kebi abang, ning bi nangne. Labangso kachesong chunche tik, plengpe tik. Nanglitum tame hirjume nangpidunbompo pusi ning thelo. Lapen kevangji lang along an sitame labangso along Walk to Justice kedam along an sitame nanglitum nangcherap nangpidunpo pusi ning thelo. Lasi pining ave kesangji abang ke ladak Khatkhati Bongrung arong. Lapen penap kesang nangthuji labang ke lapu Hanjanglangso. Lapen puthot kesang nangthuji labang ke Jafarlangso lasonsi arun met abang ke nelitum pethik ponlo. Laso pen aphi Jafarlangso pen puthot labangso met kepathik ponthu labang ke Bumulangso mate Silonijan pu ta pu. Oh, Silonijan pen detlo le putangte Koilamati. Koilamati detlo le putangte Chokihola. Chokihola detlo le putangte Deithor, Deithor detlo le putangte Dolamara. Lasi hala pu nasa tame nelitum prapjin pen nanglepo. Nanglitum pen kachingki kachetong longji aphansi nelitum ahin tame ning theponlo. Chorolo. Korte. Oh, Samson Ingti korte. Me phone, me phone bo? Me phone. Lakle lang ke dei? Oh, lakle. Oh, oi, to. Dera sangho ke? Oh, lakle kachetong je tik abang ke labang ke. Kelakji alam te avelo. Athe ilitum kemang lake. Chunche detji aphan ke bor-i pon momang po lasi kelakji alam avelo. Ladak abang ke. Chorolo, chorolo. Pudolang. Elvin Teron ake hai. Lakle lang bo dei. Lakle. Lake lak pu chethan dilo, ilitum akemang chunche tik ke lake, ke lak pu chethan dilo ti. Oh, choro lo, choro lo. Dinglo, jongsi chunche vek pulote kopi angdeng lo ne kedeng thuji, seta ke lak pu abang chethan thelang. Oh. Iya. Choro lo, choro lo. Si don atum lahelo. Oh. Lak thekthe ta lo. Kelak thekthe athe abang lalo. Isi akemang dolo. Rat det. Karbi Anglong epi longri jokvek nangji. Sining pirthe rure tik ke laso Karbi Anglong ta itum alongri lo pu chipu longbom nangji. Laso kemang abang. Lahelo. La plengte tik abang ke chesongpo. Kopu-an angdeng ma dam nang ta dampo. Seta akemang ke plengvek nangpo. Ko-an laso akemang laso akar-i keplengji aphan ko-an anam keso lo ketu nang. Tudetpo. Seta plengvek nangpo lapen rat sitame aning arongvek nangpo. Joike joivan nangpo, rengdok rengni nangpo. Anuttin adontin abangphu ta chingthurrep nangpo. Keplang kephi anat paphrang nangpo. Kethek kere anat paphrang nangpo. Chotiki chonghoi along tame paphrang nangpo. Chojor cholan business beha bepar ahin ta paphrang nangpo. Lun kan jutang jubat elam eki ahin ta paphrang nangpo. Si don atum rap atum thilot pen anparte. Thilot pen anparte bang akengpak aber kedo helo kereng non nai pu pirthe along. Lapen batai pharo kethi pen te batai isi akethi abang. Labang memu pu kapangbar ta do. Sarlamthe. Lasi lahelo. Pini live ke kangtonlo. Choro lo. Non la live damvoi along nangkelangdun abangpi bangpi kedo-an. Non ke ingsam tang ingsam tanglo, neli choi kar-om kadokave ta pu chingchoi lang. Ingsam, ingsamlo. Si live ta kapijutlo. Kardom don marli. Kachesong pachunvek nang, paplengvek nang. Ilitum kadokave ta arjap thip nang, nahok asong, nahok aparty, nahok adhormo along le do seta laso akemang ke paplengvek nang kali putangte longri virdetpo. Kadokave ta la ningje thip nang. Laso aphi la plengdet aphi le party alam chipu chipu nang itum. Seta la paplengdet si nang. Oh, lahelo, kardom.